Was für ein Passender Name Einer Firma Ein neues Jahr ist gekommen Ein neuer Präsident Ist in den USA Corona ist vorbei Wir haben keine Lockdowns mehr Und Ja, wir Wir alle denken ans Reisen Und Ich selber bin kein großer Reisefan Gewesen Und immer noch nicht Wo so ein bisschen Wanderlust mich packt Jetzt wo es nicht möglich ist Und Wanderlust ist der Name Dieses Spiels Tatsächlich ein englisches Spiel Und trotzdem Wanderlust oder Wanderlust Wie der Amerikaner wahrscheinlich sagt Ich finde es ziemlich cool Das sind eine Menge deutsche Worte Die im Ausland benutzt werden Sehr tiefsinnige, philosophische Begriffe sind So wie Zeitgeist Oder Weltschmerz Fahrvergnügen Und Kindergarten Ähm Ja Ähm Ich Ich hab das irgendwann mal angespielt Deswegen hab ich hier Continue zur Auswahl Aber natürlich will ich ganz neu anfangen Ja Die Lied I don't know anything Und kann ich's bisschen leiser machen Ne Wir wollen andere alten Alten Traditionen Auf jeden Fall folgen Ähm Ich Ich muss sagen Ich hatte eigentlich vor Wenn ich dieses Jahr neue Videos mache Alles etwas Äh Etwas Etwas professioneller zu machen So zum Beispiel Dass ich die Lautstärke hinterher einstelle Sodass der Zuschauer Nicht mehr Nicht mehr gezwungen ist Mir hier zuzugucken Wie ich hadere mit diesen Dingen Aber Ähm Nö Ähm Die Technik wollte es bisher nicht Von daher machen wir so weiter Wie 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 gewohnt Es ist ein sehr textintensives Spiel übrigens Und wir reisen jetzt durch Äh Durch die Welt Und können Entscheidungen treffen So wie im Echten Leben Jetzt hab ich nicht gesehen Wer das gesagt hat Easter Island Guter Ort Um eine Reise zu starten Oder Ich hätte gedacht Dass ich es vielleicht in Ähm In meiner Heimat starte Und von da aus irgendwo hingehe Aber gut Easter Island ist schön übersichtlich Ich glaube Ich glaube Easter Islands haben exakt Eine Sehenswürdigkeit In the middle In the middle of the Pacific Oh Ich sollte das schon Ich sollte das sagen Six hours flight To anywhere Wie ist nun mal der Film Über die Osterinseln Rapanui glaube ich Guter Film Okay Es gibt Es gibt eine Stadt Da hab ich schon mal was gelernt Es gibt eine Stadt Auf den Osterinseln Ich dachte Es wäre wirklich nur so ein Fels mit den Köpfen drauf A bar Hangarua A chance meeting Imagine that you arrive On the island Imagine that you are greeted With a flower necklace Imagine how impatient you are To see the famous Moai Imagine that you live on the island Imagine preparing for the next batch of tourists Imagine how busy you are Imagine all the people With people engaged in their routines It was no wonder It was no wonder that only the ancient stone heads Paid any attention to the weather The rain came out of nowhere A curtain of water obscuring the view from the terrace Yeah Wenn ich schon da bin Guck mir die Moai an Das sind die Köppe Moai The giant basalt sculptures That made the island famous Didn't mind the rain Who knows They watched tourists running away The same dignified and indifferent expression They sported for the last centuries After the stifling heat of that day The sudden shower was a blessing Yet the tourists ran Soon the bar was full Soon the last group found shelter under an awning on the terrace Awning Wo muss ich ja Montepaitenling The bar was a popular place The view was beautiful And the beer was cold Local and expensive As always the tourists all looked the same If you listened to their accents You could try and guess where they came from Especially when they were as loud And made as much disturbance As the wet group under the awning Ich guck sie mir an Ich will nichts hören Was sie sagen Also noch nicht In situations like that You do not wish to pry But you notice Rain brought them together And soon they sat down And made themselves comfortable I must confess Was muss ich Was muss ich I must confess Yes that I was observing them on purpose Who was I Das würde mich jetzt auch interessieren It's not important who I was That would become clear at the right moment What interested me Was their story They were all Europeans Still excited that they were on an island Over 2000 miles away from the nearest continent At first I thought It was a group of friends But no Their awkward body language revealed That they were enemies No That they'd met for the first time So Who are you all Asked someone I was also curious Ich muss leider sagen Das entspricht so Direkt überhaupt nicht Meiner Idee Meinen Verhalten Wenn ich reise Das heißt Das wird mir jetzt Natürlich aufgedrängt Ich wollte gerade wissen Wer ich bin Aber das spielt keine Rolle Sagt das Spiel Und es sagt mir auch Dass ich jetzt neugierig bin Auf die anderen Lass ich mich darauf ein That was the question Wasn't it I don't know How about you But I love watching people Imagining who they are Trying to get under their skin Nö Das ist bei mir nicht so Trying to understand Judging them Making my own entertainment Ja Ich interessiere mich nicht für sie Also warum nicht Weil ich besser bin als sie Weil ich über den Dingen stehe Natürlich verurteile ich sie Judging them silently This one I like This one I don't He's a nice guy She's a bitch They are so self-absorbed Sometimes I get pleasantly surprised later But usually I don't I always pick one person Ja das reicht mir auch Mehr will ich mir jetzt nicht einlassen I always pick one person Making them the protagonist Of my imagined stories When I try to focus on too many people at once There's no real connection It all remained superficial Like I could see only the inside of my head It was easy this time Ich muss was trinken It was easy this time One of them got my attention instantly Was it the grey hair Was it the eyes He's a wanderer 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 Grey hair An old man Wondering Wer weiß Wer weiß Von wem dieses Lied stammt Ohne Ohne zu googeln Oder so Der Bekommt Preis Wir haben ja was alt Ja was it the grey hair Zeigt Erfahrung Warum reist man auf die Osterinsel Wenn man alt ist Or perhaps her eyes Or perhaps his posture Ja her eyes Klar Frauen Bin jung Jung genug Um mich für Frauen zu interessieren The woman had tied her grey hair Ups Was hab ich jetzt gemacht Jetzt hab ich ne alte Frau kreiert Up loosely I couldn't put my finger On the look in her eyes Sadness Or just experience Before the others came She sat alone at the table Writing something in her notebook I knew the type Ähm Ja An old traveler Mag sein Weiß ich nicht Bin ich oft genug gereist Um zu wissen Ob die ständig in Notizbücher schreiben She traveled all her life And had already seen everything There was to see And yet She still tried to experience Something new Das ist übrigens tatsächlich Meine Theorie Über viele Leute Die reisen Also ich Die Leute Die ich kennengelernt hab Die sagten Sie haben so viel erlebt Und sind so wahnsinnig Weltoffen und so Haben meiner Meinung nach Die Oberfläche Abgetastet Aber Ständig vermieden Irgendwo in die Tiefe zu gehen Und das führt so dazu Dass sie Wenn sie nämlich merken Dass sie an einem Ort sind Und merken Dass sie langsam absinken So wie in Treibsand Dass sie dann merken Eigentlich sind alle Orte Ähnlich Insofern Dass es überall Sorgen Und Nöte Und Gefahren gibt Und zwar nicht Diese abstrakten Sorgen und Nöte Die uns so rühren Ja Und vielleicht hinziehen In die Slums Von irgendwas Nein Also Sondern es ist gefährlich Für dich Wenn du da bist Und die große Gastfreundschaft Die du da erlebst Hängt vor allem damit zusammen Dass du irgendwie Jemand bist Der auch bezahlt Und so Ich will nicht zu zynisch sein Aber ich hab gemerkt Dass viele Leute dann Ähm Lieber doch den nächsten Ort suchen Den sie noch nicht kennen Und dann wieder da sagen können Ja da war ich auch Ja das ist sehr interessant Wie die Leute da sind In Wirklichkeit Das ist nicht interessant Sondern Äh Sind halt froh woanders Zu sein Ähm Main Character The Woman Then the others came Oh nein Ich will nicht mehr The Woman reicht mir Ich will nicht noch mehr Leute treffen Ich hasse Filme Mit mehr als zwei Bestes als drei Charakter Later that evening For a bunch of strangers They got along well The rain stopped Giving way to a beautiful sunset And they didn't even notice Drops of water Shining on the palm leaves Small lizards Catching the last rays of the sun The dormant volcano In the distance All that was lost to them They talked over their beers Joking Laughing Getting to know one another I watched them I certainly hadn't expected To see a familiar face here The older lady shook her head The world is so small One of the men The older one Gave her a crooked smile Hi Adelia Where was the last time Ne Where was it we last saw each other The Congo I was curious What kind of people they were And what would happen between them Would they remain strangers Would they become friends Would drama ensue Wieso strangers Die kennen sich auch immer Ich kenne sogar ihren Namen Instructions Introductions Followed Adelia Was from Portugal The father and daughter Came from the UK He was called Henry And her name Was Henryette The younger woman Martine Was from Germany And the guy from Poland Was called Tomek Okay I watched Adelia Ja jetzt hab ich Schon wieder zu viele Namen im Kopf I watched them More and more curious If I'd chosen the right person Vielleicht hätt ich mir doch Tomek Oder Henriette Ausrufen sollen I feel that there's not much time left Sette Adelia Jetzt müsste ich anders sprechen I feel there's not much time left Sette Adelia The world is changing I'm getting older I want to see as much as I can Well I can She looked like she had a past There was desperation in her eyes I was not sure if I liked her Ja doch Ich kann das verstehen Wie sieht das Desperation Why was she so restless What pushed her ahead Questions swarmed in my head Time would tell what kind of a person she really was They talked about how small Rapa Nui seemed from the plane And how big it was when you walked Compared notes on the accommodation All stayed in Hangarua As it was the only town on the island And planned their sightseeing But who are you all Who are you all This is really patroon of R This is really patroon of you But who are you all Adelia asked But who are you all Adelia asked He's for Punisher But who are you all Adelia asked a few beers later What are your stories Uh I love a good story But I'm not sure if we've got enough time For everyone to tell one One of the other sounds And one night won't be enough Ja dann schreibt das irgendwo in In blog und ich beschäftige mich später damit Well are any of you leaving tomorrow I know I'm not Come on Ich müsste erst nicht mehr sagen Adelia said Let's spend the next few days together See the island I'm sure we can find a guide here And tell each other our stories They agreed They all agreed Adelia shook her head We need a theme She said Yeah this looked at her curious I also watched her Wenn ich jetzt Teil der Gruppe Oder also bin ich es Oder sollte ich sein Oder I also watched her As she asked As he I also watched her As he asked What was the journey That changed you most I liked the question But I'd have asked If their journeys changed them For the better Es ist nämlich viel interessanter Erst ne spezifische Frage zu stellen Die auf der anderen aufbaut Und erst dann die allgemeine Frage Auf der man aufbauen könnte So das war's Ja Also What was the journey That changed you most Könnte man eine coole Horror Also so was wie Würzhaus im Spessart So eine Rahmenhandlung machen Für so Horror Stories Wo fünf Leute erzählen Welche Reise Sie an Orte geführt hat Die grauen Formen Das ist ein schönes Konzept eigentlich Warum denke ich an Horror? Weil ich Horror mag Und weil Reisegeschichten einem Angst machen sollten Vor der Welt da draußen Das ist meine Meinung So Tomek It's not a love story There is not a love song Und Adelia's Story Today is always gone tomorrow Sehr schön Oder Martins Story The essential gap year Das war's War da nicht noch Henriette Und Deutscher Und so Essential gap Hier klingt ein bisschen langweilig It's not a love story Klingt vielversprechend Weil ich Love stories Jetzt nicht Gerne hören würde Today is always gone Wo ich mich mit Adelia Schon mal Angefreund hab Plus Drei Stunden Dauert das Oder Dann Hä Okay Oder sind Stunden Hier irgendeine Fünf Stunden Oder ist das so weit weg Oder wie Ähm Na gut Ich Eine Stunde Klingt kürzer Machen wir das Von den Osterinseln Achso Ich dachte wir fliegen jetzt noch Da They met for dinner Ne wir bleiben hier Die unterhalten sich da Über Europa Jetzt gleich Back to the beginning They all agreed to meet for dinner At the same restaurant Where they'd first met They ordered enough food To keep them at the table For a few hours And soon They were talking About the different restaurants And bars They'd been to Na gut Barcelona Was ist denn Polnischer Akzent Äh Barcelona Tomek said I guess I'll never forget The food and drink In Barcelona Ist wahrscheinlich Russisch Ne? Aber egal Äh Barcelona But maybe that's because I went there on my first Important journey Hu Martin exclaimed Is this the beginning Of a story? I bet it is He made a funny gesture Das war seine gesture As though he was surprised It was his turn already What I'm about to tell you Might seem like a love story But it isn't Well Not a conventional one At least It started And ended In Barcelona That's it There's nothing more I can tell you Wenn es wirklich so wäre Wenn es wirklich so wäre Dass Leute Dem man begegnet Tatsächlich so Ne? Das Geschichten erzählen Kultivieren würden Und wirklich zum Beispiel Im Präteritum erzählten Statt im Perfekt Dann könnte ich mir das ja noch vorstellen Dass das nett wäre Aber macht keiner Stattdessen Und ich so Und er so Und ich dann so Und ich Und er So werden Storys erzählt So Barcelona Look in her eyes June 17th 11.45pm Barcelona Moment Das ist jetzt Tomek Aber ich sollte jetzt Nicht die ganze Zeit Mit Akzeptieren So tell me Why are you afraid of traveling She looked at me Over her drink A playful challenge In her eyes I prefer Her home It's not fear I smiled back I just like living Where I live I don't see a point Forcing myself Outside my comfort zone And it was true Getting here From Warsaw Was a nightmare The gut-wrenching fear Flying The crowded bus From the airport The unknown language And yet Traveling suits you She laughed Under the table Her foot touched My Calf Obviously The city Suits us both We clinked glasses Clever von mir Wenn ich sie anmachen will Dann muss ich von uns reden Und nicht von mir Oder von ihr Come here for a second She took out Her ridiculous Polaroid camera And took a picture of us Achso, sagt sie I'm having such a good time I felt lightheaded Hat sie was in die Aufnahme gemixt Das ich jetzt Date, rape, drug Oder so I felt lightheaded The city was making me do Things I wouldn't normally do I'd only known her For half a day She'd asked me to take Her picture in front Of the Sagrada Familia Then we started talking And walking together And suddenly Here we were Lost in Barcelona Having the time of our lives Drinks in our hands Sitting at a table On the sidewalk The hot, balmy air Clinging to us The night full of music I went to get us another drink When I returned She was gone There was only the picture of us There was only the picture of us Left on the empty table She'd written something on the back Next year Same place Same time Tja Das ist vielversprechend Aber seien wir ehrlich So sind Frauen Die schreiben uns sowas hin Damit sie irgendwas haben Worauf sie sich freuen können Und wenn sie dann Lust haben Vielleicht ziehen sie es durch Wenn sie sich ein besseres vorhaben Vielleicht heiraten sie aber auch zwischendurch Und kümmern sich nicht mehr drum Wahrscheinlich haben 100 Leute da Polaroid Fotos Wo irgendwie draufsteht Nächstes Jahr Selbe Zeit Und Jeder ist dann enttäuscht Wenn er hinkommt Achso One year later Mein Zynismus Ich hätte all diese Spiele spielen sollen Als ich ein junger Mann war Als ich auch an das Gute im Menschen geglaubt habe So How's your holiday so far Azt Magda Das ist nicht die selbe She was sitting across from me In the uncharacteristic cafe We always met at Sipping her latte Occasionally As she told me about her kids Job And marriage Seemed Like it was my turn To entertain her now Um Great I smiled I've been going on long walks Reading Catching up on some books And TV series Playing some games From my pile of shame Hey Oh And look what I found Took out the Polaroid Okay Ich kann mich stressen Interessant I took out the faded Polaroid With a handwritten message Next year Same place Same time XXX Das stand früher immer In Disney Filmen Auf diesen Krügen In denen Alkohol war Came heute nicht mehr vor In Disney Filmen Wenn die was getrunken haben Bernhard und Bianca zum Beispiel Da Gibt's diesen coolen Säufer Und da stellt man Triple X drauf You're impossible Magda rolled her eyes You had some mysterious Romantic date That people only dream of And you just went back To your life Like nothing ever happened I bet the poor girls Waiting for you To do something All right All right Give me a break I interrupted Before she gained momentum Okay Jetzt kann ich hier Meinen Stress Verstärken Wenn ich sage I feel bad enough Oder I'm one step ahead of you Hm Oder ich kann sagen I have a plan Um I have a plan Best laid plans Of mice and men I have a plan I said calmly There's a reason I wanted to show you this What are you going to do I took a deep breath I'm going to Barcelona Surprise Aber damit rechnet sie Deswegen werde ich nach Maritritt gehen Da kann sie mal sehen I'm going to Barcelona I said And realized That was the first time I'd ever seen her Lost for words Unglaublich Wie kannst du das machen Du hast dieses Polaroid Foto Von einer hübschen Romantischen Frau Die dich treffen will Und du willst tatsächlich Hingehen I went straight home Oder Have a drink Ähm Ja die Frau nervt mich hier Ich will nichts mit ihr zu tun haben Gehe ich nach Hause Later at home I'm going to Barcelona I repeat Warum muss ich an Faulty Towers denken Ever since I came from Barcelona I'm going to Barcelona I repeat it Looking at my reflection In the bathroom mirror I can't do this It was already Friday afternoon I had to be in the bar By Sunday night At the latest But I was calm And composed I checked my bank account Ich bin gespannt Ob mich das Spiel Überrascht Ja mit dem Verlauf Ich werde natürlich alles tun Irgendwie ist es schwer zu machen Damit es dramatisch wird Mal gucken I checked my bank account And decided that I could spend About 500 Euros On the whole trip Nicht dass er so viel hat Sondern So viel kann ich entbehren Ohne meine Pfandbriefe Und Kommunalobligationen Anzutasten That should be enough To get to Barcelona Book a hotel Buy some food Get laid See the city Take her somewhere nice And then ditch her I took out a map And started planning Guter Plan Guter Plan Meine direkte Linie Von Warschau nach Barcelona Zu ziehen Wird funktionieren I wanted to take a look At all the options Before deciding Should I go by train By car By plane By bus Was ist mit on foot Ich verstehe noch nicht Warum mir diese Minuten Irgendwie eine Rolle spielen Vielleicht befinde ich das mal Ja Give me a ticket For an aeroplane Ain't got time To take a fast train Lonely days are gone I'm a going home My baby just Wrote me a Polaroid I wanted to take a look At all the options Before I decided I checked Plane connections Against my better judgment Of course That was the fastest option I fucking hated flying Ja I took a closer look At the plane route I wanted to take a look At all the options Before I took a closer look At the plane route There were lots of things To consider Price Travel time Comfort Accommodation In Barcelona Oh god Ja Ja ich flieg da hin Ich hab nicht viel Zeit Fuck As soon as I thought About buying the ticket My stomach tensed up And I ran to the bathroom There was no way I was boarding a plane I had to find I ain't getting on no plane Ich kann mich ja Ich kann mich ja bewusstlos schlagen Bevor ich abreise I had to find another way Also vielen Dank Spiel Vielen Dank Spiel Ich überlege ob ich zu Zu empfindlich bin Aber wenn ein Spiel mir Jetzt drei Klicks Abfordert Um zu bestätigen Dass ich Per Flugzeug Reisen will Und mir dann nicht erlaubt Per Flugzeug zu reisen Dann fahre ich mit dem Auto Das ist glaube ich Die gefährlichste Art Zu reisen Dann mach ich das I checked the map For a car route The road to Barcelona Was pretty straightforward Mostly highways I checked the price of gas I checked the other options Okay Das Spiel fing an Wie ein poetisches Spiel Über das Reisen Über die Idee des Reisens Dann zog es mich rüber Und es ging um soziale Neugier Andere Menschen zu beobachten Gut Dann nahm es mich mit Zu einer Geschichte Die vielleicht eine Liebesgeschichte Sein könnte Und jetzt muss ich Gas Gas Prices Also Benzinpreise Vergleichen Und darf nicht fliegen Und I thought about The things I needed Was brauche ich denn In Barcelona Rain cold Nein It never rains In Barcelona Pyjamas Werde ich brauchen Ich will den ja teilen Mit ihr dann Wenn wir Sweets and Snacks Immer gut Kondome Klar Wir wollen ja Warum kann ich die nicht nehmen Hä Warum kann ich die keine Bücher Ich will nicht lesen Music Is good Weed Ne Magnet from Poland Ja dann schenke ich ihr was Damit sie immer an mich denkt Ein Magnet Für die Anziehung Schwimmst du denn Towels Ja man kann wahrscheinlich schwimmen In Barcelona Und natürlich Muss ich schick angezogen sein Schade Ein Powerbank Ach gut Ich muss das hier rein tun Ach Gott Ja Ähm Den Koffer habe ich auch noch Na gut Dann muss das hier rein Dann kommt das wieder raus Ähm So eine Art Spiel ist das jetzt Ähm Hand Was ist das hier Handgepäck My Cabin Bag Polish ID Clothes and Toiletries Clothes and Toiletries Ne brauche ich doch hier nicht Eigentlich nicht Powerbank Music Und das war's So Hier kommen die Sachen rein Die ich nicht oft brauche Ähm Suited Shirt Pyjamas Snacks Snacks hätte ich natürlich Noch mal einpacken sollen Ähm Travel Guide Der Magnet Was denn Was denn dann das hier My Backpack Was habe ich jetzt noch mal hier drin Da ist ja gar nichts mehr drin So jetzt noch mal Snacks Fast voll Voll mit Snacks Und brauche ich unterwegs Kondome Im Auto Ne Wasser Snacks und Wasser Den brauche ich nicht Ich freue mich einfach auf die Begegnung Dann packe ich hier Vielleicht komme ich ja auch noch rein Hier Ähm Dann kommt hier Äh Der Charger rein Viel mehr Platz ist da nicht Ne Und Äh Travel Guide Music Könnte ich mal Auto hören So und hier Kommt noch Suited Shirt rein Pyjamas Swimsuit Äh Kondome Magnet Aus Polen Und aus Spaß Natürlich noch Weed Warum ist hier jetzt der Charger Die Powerbank Überall ist Charger und Powerbank drin Und jetzt ist alles wieder leer Ich verstehe das ganze Konzept nicht Ich verstehe das Konzept Ich kann nur ein Ding mitnehmen Oder was Ich dachte ich hätte alle drei Dinger Muss die verteilen Ja Backpack Ne ich nehme Koffer mit Ich bin ja kein Ich bin ja kein Kein Monster So das brauche ich Das brauche ich Das brauche ich Konome Mittlerweile brauche ich Painkiller Ne Weed Music Sweets and Snacks Woah Und Painkiller So I continue planning Äh Check the price of gas Tja Weitaus teurer Ne Als zu fliegen Aber bitte Ich will es ja so 300 Ocken Ja Should I go by car Ja Okay ich brauche 25 Stunden Non stop Da komme ich völlig übermüdet an Ich wäre ja gern geflogen It was expensive And the non stop drive Was too dangerous No way I decided not to risk it And look for another route Ist das hier Ein Puzzle Spiel Das mir zeigt Dass ich falsche Entscheidungen treffe Hätte die Reisezeit Mir jetzt sagen soll Du kommst nicht Rechtzeitig an Dann hätte man mir Das hier sagen können Dass ich Flugangst habe Hätte man mir Einfach sagen können Dann hätte man Das rausnehmen können Die Idee des Fliegens Muss ich jetzt Das Richtige finden Was sich der Autor dieses Spiels Ausgedacht hat Alter Okay Train Schön Riesige Umwege Durch 10 Länder Muss ich fahren Ja Check ich mal For Tickets Ist weit billiger Natürlich The best option Looked like An Interrail Ticket That covered All the trains In Europe I had to pay Extra For the express From Warsaw To the Polish Border But the price Was still Only 103 Euros Ja bitte Offenbar Offenbar hab ich Das Richtige gewählt Nach zwei Fehlversuchen Ich Dummling I decided To go I had to say I was impressed By how efficiently I'd planned The journey Ja Oder jemand anders Everything looked good It was time to go Into the morning sun For years I've For years I'd avoided Warsaw Central Station It still existed In my memory As a confusing maze Of underground Passengers Full of secondhand Bookstores A sickly sweet Mixture of sweat And not quite Chinese food And suspicious looking Shops selling Cheap useless Junk That was all Gone now Replaced by Spiced lattes Chain restaurants And electronic Displays I felt a Pang of Nostalgia Dann kann ich mich Mit stressen Ja Mit Nostalgie Ich stresse mich Mit Nostalgie I felt a pang Of nostalgia The journey of my life Was about to begin So why was I Looking back The train was Already there Quietly waiting For passengers I heard someone Calling my name As I was Getting to my seat I heard someone Call my name If I'd known We could have Booked seats In the same compartment It was Magda Loud and direct As always She was on her way To visit her family In Poznan I didn't think You had it in you She said Looking at my travel gear I shrugged Not sure if I should Feel proud of myself Or embarrassed In a good way I mean She insisted I'm so proud of you For taking a leap of faith And doing something So She paused And looked at me Adventurous But this date in Barcelona Do you think it'll Really happen? That was a good question For a whole year I'd done everything To forget about that night But when the time came I just dropped everything Packed my bags And here I was What was I counting on? I couldn't answer the question Ich weiß auch nicht Logically I knew it was madness But I felt Like I just had to go I guess I'd figure it out As I went So there I was On my way back to Barcelona There was no going back In a day I knew How it would end I wondered I wah-wah-wah-wah Wondered What surprises Were waiting for me Along the way My plans were solid But not bulletproof I had high hopes But little experience Travelling And on top of it all My long-awaited date Was a whole other mystery Be safe And have fun Don't forget to send me A postcard Magda patted me On the shoulder The train Shut out Of the pitch black tunnel Into the morning sunrise My journey had begun Da fahch Familiar Warsaw Suburbs Disappeared in the distance Warsaw Is something Some English Might cooler As in Polish The smell of manure The smell of manure Was strong enough To reach inside The train At a crossing A long line of cars Was waiting for us to pass Cows were scattered Across a green field Chewing grass Ignoring the train Tall trees stood in a line Like soldiers Dark against the bright sky Long narrow fields Of corn Cabbage And freshly cut grass Stretched away from the railroad Toward the horizon I felt worried The train passed a group of houses And I noticed a stalk nest Perched on a roof Warum worried Und ich sehe plötzlich Bilder Aus Schindlers Liste vor mir Warum Worried and hopeless Bin ich jetzt Und davor war ich Enneut and worried Das klingt nicht so Ich fühle mich nicht so Wie das Spiel sagt Dass ich mich fühlen soll Near the tracks There were some industrial buildings With mounds of sand And gravel in the yard I heard the conductor approaching Einer muss raus Wir sind zu viele Sie Tomek Sie müssen raus There are passengers Who are always ready For the conductor They keep their tickets In the inside breast pocket Of their jacket Or On the little folding table Or In their excitedly shaking hands There are passengers Who use as much Of the conductor's time And energy as possible They keep their tickets At the bottom Of that small bag Tucked deep inside That heavy suitcase That they just put up On the rack With the help Of their fellow passengers There are passengers Who just reach Inside their wallets And present their tickets The boring ones Ja Wer bin ich? Ich werde es jetzt erfahren Ja, ich doch Geflogen Ähm Ah, oh Ah Ähm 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 Ja Da ich selten reise Habe ich das Natürlich Natürlich habe ich das An sowas denkt man Das ist das einzige Warum man denkt Dafür habe ich mein Asthma-Spray Wahrscheinlich tief vergraben Irgendwo I had my ticket ready I had my ticket ready It has been in my hands Since the train left I presented it to the conductor Before he even asked Vielleicht klebt es so An meiner verschwitzten Hand Und die tinte es ab Ähm The picture on her name tag Was all smile and charm A younger and less jaded version Of the woman standing in front of me Ähm Reservations for the train From Berlin Are not included In your interrail ticket She said with a grim satisfaction What should I do I asked Ähm Ja Frage ich doch mal Ne Und auch immer werde ich werde ich gestresster Wenn ich frage What should I do I asked Buy it from the conductor As soon as you board The next train She advised Have a nice journey Tired She shuffled To the next compartment I reached for my phone And soon learned That apart from the interrail ticket I'd have to pay extra For reservations On intercity trains The G TGV Etc I should have checked that Before I left Ja hätte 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 Fert I put 50 euros aside For the extra cost Mein Gott Mein ganzes Geld ist weg I sighed There are passengers Who aren't even able To buy the right ticket That's me That's me Berlin Ost Ich meine Welches Jahr haben wir 2016 Gab's die DDR da noch Vielleicht We drove through a small Derelict train station That was covered in graffiti The enormous Jesus Of Svebozin Loomed in the distance Wind turbines With their white blades Spinning slowly Killing birds Stood out against the cloudy sky I didn't even notice When we crossed the border Tja Das wär früher anders gewesen I had to change trains in Berlin Obviously Berlin Ostbahnhof Hid under a curved roof of steel and glass Station seemed too big and unwieldy Just like my suitcase I mumbled Dragging the wretched thing Out of the train Fun fact Als ich in Berlin war Einer meiner seltenen Reisen Merkte ich plötzlich Dass ich der einzige Mensch Wahrscheinlich Weltweit bin Der einen Koffer besitzt Ohne Rollen Der die ganze Zeit Einen Koffer schleppte Und Meine Begleiterin Fand das charmant Why had I packed so many things Unsure which track my train departed From I focused on the displays And the announcements Ich hab übrigens einen Grund Warum ich so viele Sachen eingepackt hab Damit ich Sachen hab In Barcelona Unfamiliar German words Like long clattering trains Were all I saw I focused on trying to find something That would point me in the right direction Lost in thought And straining my neck To find some kind of intelligible sign I let my feet take over The whole walking business Ja kann ich mich nicht mit identifizieren Ich würde alles verstehen im Deutschen I crashed into her at full speed Warum nicht Knocked her over And sent her bags flying Her five year old boy Fell on the rails And the train was approaching I jumped down And pushed him out of the way But then the train hit me She was about my age And dressed practically for travel Long black hair Pale skin Asian Japanese maybe A huge Backpack Kept tipping her over As she tried to get up I'm so sorry I didn't see you Achso Schiehaft No It was my fault Nö Dann gebe ich das nicht zu Wenn sie glaubt Dass es ihre schuld war I helped her up Offering my deepest apologies Hey Her hands were soft and warm That was my problem In a nutshell I thought Was ihre Ihre Weichen warmen Hände Waren mein Problem I got easily fascinated Why not I got easily I got too easily fascinated By people of the opposite sex And I found her more and more Fascinating with every passing moment Fuck that girl in Barcelona Feeling unsure of myself And vulnerable I turned around To pick up her bag When she reached to take it From my hand She winced in pain Noticed she was limping No, no Don't worry She saw the look on my face My ankle was already twisted I tripped this morning In the shower Um Ja Where are you going? Wenn ich so fasziniert bin von ihr Where are you going? I asked Caught somewhere between Smalltalk and Curiosity Wasau She answered Then looked alarmed When she saw The nearest display Sorry I have to hurry She refastened her huge Backpack And started limping Toward the stairs Um Wait I'll help you Vielleicht fahre ich wieder zurück Nach Warschau mit ihr Um Wait I'll help you I ran after her We had to hobble down One flight of stairs And up another But I took the bags And she grabbed the handrail Eventually managed to find her train And get her on board Have a nice journey She leaned over The wind is smiling Ich hatte gerade die Vorstellung Dass es jetzt an mir liegt Zu sagen Ja ich fahre weiter nach Barcelona Oder Ich sehe das als neuen Wink Des Glücks Und folge dieser Frau Weil ich mich in Barcelona auskenne Ja Und fahre einfach mit ihr zurück nach Barcelona Die Taube in der Hand Besser als die Der Spatz Auf dem Dach Oder andersrum Aber nein Nein Ich kann sagen Have a nice date Oder I have a date in Barcelona Oder Have a nice day Oder I was already running Tja Schade Schade Wäre schön gewesen Wäre schön gewesen Ähm Have a nice day in Warschau Warschau I waved and ran To catch my train I was still tired And my muscles hurt After all the heavy lifting It was no wonder That when I arrived Sweating And out of breath A platform Was already empty Man bin ich gestresst Auf nach Paris Das war nicht gut Not good at all My whole plan Was starting to fall apart I just hope There were other trains To Paris I looked for a connection Luckily there was a train Ich hätte es gedacht Dass es mehr als einen Zug pro Tag Gibt der von Berlin Nach Paris fährt Oh über Düsseldorf Schön Luckily there was a train From Berlin Hauptbahnhof To Paris That left an An hour I took the train This time I actually Caught the train One catastrophe Was enough for the day Ich hab ich da nicht mehr Aufhalten lassen Ich bin über Kinder hinweg getrampelt Die schreiend am Boden lang Ich hab mich nicht Aufhalten lassen The train passed An old industrial plan That was almost Completely ruined It reminded me Of an abandoned castle Ja We passed some houses Right by the tracks And I noticed someone Working in the garden A group of high schoolers Was sitting near the tracks Drinking beer One of them Flipped me What a piercing blare Another train Passed us Fields in different shades Of green And yellow Green and yellow Rolled past lazily Outside of the window The startled rabbit Watched the train pass With its yard Orsüßel Tracks went through The bigger city A blip In what was Generally a monotone Landscape Of green fields And idyllic towns Kids waved At the passing train I ignored them Da kam dieser Schindlers Liste Idee her I saw a gothic I saw a gothic church In the distance Its two spires Soared into the sky Slim and sharp Like knives Is that an Köln Vorbeigekommen Kann das sein Power lines undulated Düsseldorf Ich dachte jetzt Ich könnte sagen Was irgendwie In der Nähe von Düsseldorf Liegt Ella Aber Whatever Station was huge And crowded with people I didn't have a lot of time Again I was nervous And tired Aber mehr tired As nervous Was passiert wenn eins davon Den Höhepunkt erreicht Sterbe ich Oder Breche ich die Reise ab Journey seemed to be Just another shore I steep stepped Onto the platform Time was a funny thing When you traveled Especially at train stations Sometimes it was slow Oder Sometimes it was fast Wofür entscheide ich mich da Sometimes it was slow Clever wie ich bin It moved differently there In small towns That people wanted to escape from It was still slow But Düsseldorf Was different It felt chaotic Dangerous even Things shouldn't be like this I needed everything To be stable and predictable Ist das kurz nach dem Diesem Terror Angriff vor Zwei Jahren Am Düsseldorfer Hauptbahnhof I followed the crowd A wave of people Swapped me away I followed the crowd Ich muss jetzt aufpassen Dass ich keinen Stress mehr abkriege Sonst sterbe ich I merged into the current Of the crowd One second I was surrounded by kids In yellow caps A school trip The next And the next The familiar throng Of travelers Was around me again Lovers Friends Friends Families Lone wolves Elephants Rhinoceroses Busy people On business trips I was alone I was alone A stranger In their midst It frightened me I felt unseen Unimportant Lost I headed toward My platform As I made my way Along a corridor I saw one of the kids In the yellow caps He was 14 Maybe 15 years old And trying not to look panicked But he probably was His yellow flock Was nowhere to be seen And the phone in his hand Looked dead I was in a hurry As I walked onto the platform I noticed something On the ground A set of keys With a shoe Shaped Keychain They looked like They might be Someone's house keys Someone was going to have An unpleasant trip home Maybe I should take Them to the info point My phone rang Before I managed To finish my thought I heard my phone ring It was Magda I picked up hesitantly What is it? I asked rather harshly Hey Just wanted to check in on you You know See how you are She answered I heard the teasing tone In her voice And I knew Why she was calling She thought I'd chickened out And come back to Warsaw That's nice Thanks for thinking of me But I can't really talk Right now I'm between trains In Dusseldorf I found these keys And I stopped Mid-sentence Realizing that I didn't Really know What to do With the damn things Wait Seriously You're in Dusseldorf What happened? I didn't have the time To talk I'll get you that postcard You want it And we'll grab a beer When I get back Okay For a moment There was silence Wow She said slowly I don't know What's gotten into you But it's a good change Really good I'm happy for you For once She sounded serious For some reason That threw me off balance I was thinking About my journey So far Nothing really bad Had happened And yet after Practically A whole day In transit I was tired I was still amazed That I dared To go on this trip So How was I feeling Without my safety net Of my hopeless Not bad I thought I was doing okay I spent most of the time Enjoying the views And I was amazed How different the world Looked from the train Every new vista Reminded me That Warsaw Was farther And farther away Future Looked pretty bright All things considered I looked at the keys In my hand I didn't have time To look for staff And explain How I'd got them I left them on a bench So nett bin ich Maybe the owner Would come back As the train Moved out of the station I was still lost In my thoughts We went across a bridge Below us Were streams Of a car Streams Of car lights Also The highway A different Kind of river Plains surrounded us Punctuated Only by the red roofs Of a distant village Outside the window I saw a lake And an old fisherman Looking at us Wistfully In the distance I saw a city Covered by a blanket Of smorg We passed a charming Little rail crossing With a small hut That looked like Something straight Of a children's book A lake Shown in the sun I looked away In the middle Of another field There was a single Withered tree In the distance I saw some Industrial buildings With a group Of workers Basking in the sun In the sun Das ist 9 Uhr abends Im Juni Ja gut Das eventuell Oder Oder Ich muss klicken Ja also Das Das Zum Beispiel hier An sich Gefällt mir das Die Erinnerungen Die ich habe An Reisen Die ich gemacht habe Das sind auch So Kleinigkeiten Wirklich So Ein Baum Auf einem Feld Oder sowas Aber Trotzdem Wird mir hier Die Reaktion Vorgegeben Und nicht Auf eine gute Art Finde ich Finde ich Small houses Red roofs Kann ich hier draufklicken Ja ich muss essen So Jetzt geht es mir besser Small houses Red roofs White walls Green gardens Sometimes Germany Looked like it was Built from a bunch Of carefully placed blocks Each fitting perfectly With the other I felt hopeless Passed another Small tourist village Funny how they Look different In every country But in a way They were always the same It's always the same And it's always different I was hungry So I ate some snacks Planes gave way To graffiti Covered bricks And concrete As the train Arrived in Paris I stepped off The train A night in Paris The first thing I learned Was that the metro Service were on strike When I finally emerged From the belly Of Gare du Nord It was almost 10.30pm My train to Barcelona Was departing From Gare de Lyon Few minutes after 7 The following morning Okay Despite the Parisian Nightlife Calling to me I just wanted To get some sleep Frankly speaking I had no idea How to spend I looked around I looked around Curiously I'd never been In Paris before The city wasn't What I'd expected There was dirt And noise Wherever I looked A homeless man Was nagging A drunk In front of A nearby dive Taxi drivers Were shooting At each Shouting at each Other In the street And a nearby dumpster Throbbed With a hot smell Stale alcohol And vomit Shuttered Da werde ich doch Hungrig Oder Da könnte ich mich Jetzt noch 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 mehr erholen Tja ich trinke Einen Kostet Geld Und ich werde Weniger gestresst Aber hopeless And sad Gibt es hier mal Was positives Irgendwie Inspired And happy Seltsam I needed to drink So I went to the bar Across the street They had a good House wine Celebrated my arrival In Paris With a glass So zu Und essen Tue ich dann auch noch Wenn ich das kann Sad and calm I was hungry So I ordered Some finger food Because it was All they had And it was Surprisingly Good Überraschend Für Paris Frankreich Ist nicht bekannt Für gutes Essen Or maybe That was my Empty stomach Talking Ähm Ja Dann hole ich mir Ein Taxi Hey Jo Jo Le taxi C'est sa vie Asked the driver To head toward Gare de Lyon Nicht direkt Direkt dahin Und dann bis zum Morgen Auf der Parkbank Schlafen The driver Tried to start A conversation But I couldn't Speak French Er auch nicht Ne Meisten kommen aus Aus dem Senegal Oder der Elfenbeinküsse Ähm It was a shame Because she seemed Like an interesting lady Ja I enjoyed the views Ja Mach ich das doch Äh Strangely enchanted By the city outside Drove through The Place de la République Full of lights And people having fun Ja Ähm Schön Kann ich mich Kann ich mich erholen hier ne I enjoyed the views Then we turned Onto a wide Boulevard That was bordered By intimate Little parks And squares Schön weiter Enjoyen Nicht aufhören Hier gibt's nichts zu sehen Ähm The taxi Eventually slowed down And we drove along A narrow coupled street Near the train station I asked the driver to stop So Krieg ich jetzt irgendwo Was zum schlafen Gare de Lyon Looked imposing Over a century old It looked very grand With its clock tower Large windows And sculptures Nestled on its walls Like giant pigeons Its famous restaurant Named after the train Of the same name Train of the same name Was already closed As was the supermarket Tourist information And basically everything else The halls echoed With the hurried steps Of the day's last passengers The floor looked cold And uninviting But I could try And sleep on one of the benches Sleep here Not a chance Wenn ich hier schlafen will Bin ich entspannt Wenn ich Auf Auf einer Bank In einem Pariser Bahnhof Schlafe Dann bin ich entspannt Wenn ich aber jetzt Ein Zimmer suche Irgendwie für die Nacht Dann bin ich gestresst Ja dann schlafe ich doch lieber hier Oder dann stresse ich mich nicht I decided to sleep here After a while I drifted off On the hard bench Hugging my bag Someone shook my arm And woke me up Security guard Was explaining something To me in french Pointing at the doors Ähm I tried to argue Das würde mehr Stress machen Ich hau ab Also eigentlich Wenn man alles nur macht Wenn man sich einfach driften lässt Vielleicht ist das ja der Punkt Dieses Spiels hier Man lernt Wenn man einfach alles mitmacht Sich nicht stresst Dann ist die Welt in Ordnung Funktioniert das Verreisende so? Reist man dann gut? Ich versuch das ab jetzt I picked up my bag And went Around the streets Like a zombie Half asleep Ähm So das Ne ist zu viel Stress hier I looked A hotel nearby Looked nice Hotel Light spilled onto the pavement From behind the glass door In the reception hall The marble floor Reflected a huge chandelier Hanging from the high ceiling The bellhop was helpful He took my bag for me And called the receptionist She had sleepy eyes And her hair was a mess But her english was perfect They had a room For 145 euros a night And breakfast Was served from 6 a.m Ganz schön teurer Teurer Spaß Egal Ich mach mir keinen Stress mehr I took the room Went to the lift Fumbled for a moment With a magnetic card Got into my room Took off my clothes Fell on the bed And slept like a dead man Also ich hätte auch weniger Stress gehabt Wenn ich einfach die Frau Die ich überrannt hab Einfach da hätte liegen lassen Vielleicht auch gespuckt hätte Auf sie Weil Und nicht My alarm clock woke me up I showered Ate breakfast Drank a bucket of coffee And walked to the station In the fresh morning air Energetic and cheerful Na guck mal Next stop Barcelona Das ist der Trick Wenn man reist Oder lebt Ist einfach keinen Stress zu machen Gar was passiert A distant power plant Through heavy clouds of steam Up into the blue sky Distant river shown in the sun I squinted We were suddenly engulfed in darkness As we dove into a long tunnel That never ended After years and years of driving I realized this was hell But I didn't care The thought of the immense mass of rock above us Was imposing Plane stretched as far as I could see Punctuated only by Explosions Of a war going on in France I zoned out Looking at my reflection In the dead eyes Of a child Lying in front of me But I didn't care I found myself thinking From time to time I found myself Reminiscing About my journey And I kept coming back To how unexpected And improbable This whole trip Actually was When I left Warsaw I had a schedule A spending plan And everything seemed easy Hab ich direkt gesagt Dieser Spending plan Warum Er hat jetzt Noch 165 Dollar Oder nicht 1000 mitgenommen Wenn er genug hat Falle Fälle Wäre noch viel ruhiger Schedule But And everything seemed easy But was missing my train in Berlin Really part of the plan Suddenly I realized How fragile plans really were Would our date happen Why did I need The trip to go smoothly Was I scared Or exhilarated Now does He says What our date happen How could I be sure That I'd meet the girl Even if the rest Of my journey Went according to plan There was still a risk That her plans Had gone wrong She could've missed the train Could've been ill Could've met someone Could've forgotten about me Okay ich kann sagen No she'd be there Sage ich das jetzt Ängstlich Nein nein Sie wird schon da sein Oder sage ich das Ach sie wird schon da sein Und That was possible Sage ich das Naja gut Das ist halt möglich Und dann sage ich Oh Gott das ist möglich Äh ich weiß es nicht Ähm ich gehe davon aus Sie ist da Muss ein happy end haben Mein Stress fällt ab von mir No she'd be there I was sure of it I had to be sure The train moved on Into the future The world outside Alone transmission tower Stood in the middle of a field Like a giant scarecrow Ich hör Musik Train passed a group of houses In the distance And I could just make out Children hanging from the windows Screaming for help I got lost in the music I listened to the music Looking at the views A bird flying in the sky Seemed to move To the rhythm of the song Which would be really weird Wouldn't it Strands of mist hung above the field Strangely cozy From a distance Giant feet Coming out of the mist And grabbing people Screaming around Um With a soundtrack in my ears The views outside Looked like a movie Yeah Like Eraserhead We went through a train station Without even slowing down People flying away Bleeding from their ears We passed some kind of Bus depot Flat Flattened by Giant feet Stomping on it Crowded with Vehicles And bathed in blood I nodded my head To the music Car travelled Alongside the train For a moment With people trying To hold on to the train Take us with you We don't want to die here The Alps looked calm Peaceful And majestic With their green hills Basking in the sun But then I realized That the mountains Were made of Dead bodies High into the air Um With a soundtrack The world resembled a movie Wieder Schon wieder Achso Turn the music off Uh I zoned out for a moment A bird of prey Soared high in the sky With two people Hanging from its talons In the short pauses Between songs I heard passengers talking I saw a lone farm Surrounded by Flat fields And the flat fields The stone in the old farm Building seemed to tremble As something grew Out of the earth And devouring The cows and people Um Wind turbines were everywhere Killing Killing birds To the thousands The sound of an incoming message Muted the music I looked at my phone Magda An automated sms From my provider Inform me I was already in spain Now I was so close To my destination I couldn't dodge The elephant in the room What did I want to get From the evening Despite all the twists And turns on the way I felt peaceful If I had made it This far I'd managed To No I'd manage No matter What the future Had in store Where was the bar No I'm not sure I think I'm here That girl Oh I'm so tired Was it longing Or desire I miss talking to her I'd planned an impression I'd packed condoms For a reason If the occasion presented itself I'd be ready Was immer Männer erzählen Am Ende Am Ende geht's darum There was so much To do in Barcelona Wenn er's ernst meinen würde Hätte er nämlich Keine Kondome dabei Dann würde er sie Zu seiner Frau machen Kinder mit ihr zeugen Na gut There was so much To do in Barcelona I started to plan Liebes Spiel Ich hab eben schon mal geplant Und du hast mir Meine Pläne Einfach Nö Weggenommen I needed to find a hotel I want to see the city I could buy her a gift Ja doch Ein Geschenk kaufe ich ihr What about buying Her something nice Da hab ich nicht den Magneten Aus Warschau dabei Reicht der nicht Für eine Nacht voller Seligkeit Ähm Ja ein Hotel muss ich auch Ähm Kriege ich jetzt wieder Stress Sterbe ich an Stress jetzt Während ich darüber nachdenke Ah ne ist ja kein Stress Sondern Fatigue Ich bin völlig Völlig entspannt Und Und körperlich Völlig ausgezehrt Ähm I just find The bar and wait Ja essen Ich würd jetzt gern was essen Kann ich das machen So that was my plan Moment alles andere war jetzt Quatsch Oder ist das auch Ich kauf ihr ein Geschenk Such mir ein Hotel Und dann geh ich zur Bar Jetzt wird aber gesagt I just find the bar and wait for her So that was my plan Train sped toward Barcelona I hummed to the music Drumming my fingers to the rhythm I zoned out for a moment Lost in music Ja gut dann mach ich die Musik mal aus Ist ja gleich da Turned off the music And looked around Past an orchard Its trees short And nulled Like arthritic hands Noise barriers Blocked the view Of the spanish Suburbs It was a pity I'd have loved to see them But maybe it was for the best Man will den Touristen Den Anblick der zerstörten Ortschaften Von den blinden Toten Den reitenden Leichen Das will man ihnen voreinteilen I'd have loved to see But maybe it was for the best At least for the people who live there The flashy leaves of the triffids Shown in the sun Finally I arrived in Barcelona All the public signs Were in Catalan With English translations And in the small print In the smallest print I'd ever seen Also in spanish There was no mistaking this city For any other I was back in Barcelona And I felt a piece of wool It was like I'd emerged into the light After years in solitude I had to find a place to stay I needed a shower Wait erst das Geschenk Achso 24 Dollar 25 muss Geld sparen Yes Billigste vom Billing Egal I was tired Ja sehr schön Kann ich mich ausruhen I was tired and had a nap It was already 2.40pm Had to be at the bar Around 11 this evening Still had some time To buy us something nice Ja, hab ich ja gesagt Das ist mein Plan I could go to the tourist trap Of Las Ramblas Then To Raval With its restaurants And nightlife Or buy something In the commercial City center Around Plaza de Catalonia Barcelona Awaited I could go to the commercial center I could go to the commercial center Plaza de Catalonia Commercial center So I could not buy a souvenir from Barcelona I could go to the designer clothes I remember the fountains and sculptures surrounding the huge plaza I was looking at her Listening to her Holding her hand The rest was just blur Her Her blur Ja Ja Geh ich hin After I threw 5 Euro cents Into the Fonte Canaletes Hoping to return here one day I looked at the map In the area There was the famous Manzana de la Discordia Suddenly The name rang a bell Blocks in Barcelona Were called apples In spanish And this apple Was made up of Different styles of houses Designed by 4 of the most prominent Catalan Modernist Architects Nennen sie einen Ich kenne Architekten Ich weiß noch nicht wer Spanisch ist Tadau Ando ist keiner Offenbar auch nicht Le Corbusier We got there by the Yeah La Sagrada Familia Gaudi Das wäre eine Aber sehr modern We got there by the metro It was only Two steps From Plaza de la Catalu But we were too tired To walk She wanted to show me Her favorite spot in Barcelona She left the way The houses were completely different Yet somehow Very similar Ja Ich kann mir nicht leisten Noch Weiter zu laufen Dann sterbe ich nämlich Vor Ermüdung I got there exactly the same way We'd got there last year And I felt a rush of excitement Das ist eigentlich hübsch So diese Vorstellung Aber nicht so geschrieben Und nicht so konzipiert Dass ich jetzt mich so richtig Reinkuschle In die poetische Existenzialistische Situation I was finally in the right part Of the city And I hoped That seeing the houses Would stir some more Dormant memories Ja ich Ich kaufe ihr Einen Ring Geschmiedet aus Meinem Blut Ähm I chose A Swarovski Pendant I chose A modernist Brush But maybe not so Expensive Ja viel Geld Hab ich nicht mehr Aber ist doch romantischer Wenn ich mein letztes Geld Mein letztes Geld Für sie ausgebe Oder Ja das ist romantischer I chose A bruche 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 In the shape Of a Casa Butlore Balcony I stood there Looking around Continued Retracing my steps Overwhelmed And by the pompous architecture, I walk further into the A-Sample. With every step, I remembered more and more. More options. Dann gehe ich zurück, ich habe eh kein Geld mehr. Ich warte jetzt, bis es elf ist. Sondern, also, so dass ich um elf Uhr da wenden muss. Kann ich das eigentlich aufmachen? Ja, tatsächlich. Hau zu. I sat on my bed and stared at the wall for a while. When I thought about the fact I didn't know where the bar was. I wanted to panic, but I decided to keep my cool. Couldn't let her think I'd forgotten about the day. Er hat keine Ahnung, wo er hin muss. Auch keine, hatte vorher keine Möglichkeit, das rauszukriegen. 2017, da gab es keine Möglichkeit, sowas. Fast okay. Und von daher, ja. Ich sollte unbedingt duschen. Took a quick shower in the communal washroom. Communal. Ah ja, ist ja billig hier. Dann ziehe ich, äh. Ziehe ich mich mal an. Ich hätte mein Telefon vorher ausladen sollen. I changed into something more presentable. Felt much better in a shirt and smart jacket than I did in an old t-shirt and baggy jeans. Charged my phone. Charged my phone. I hated it when the battery was low. Und dann frag ich mal nach dem Weg. Talked with the receptionist and asked for directions. Ja, dann zeige ich ihr das Foto. Showed her the photograph and she made a few suggestions where to look. Could go and see the famous Sagrada Familia. Or I could go to the tourist trap in Las Aramblas. I could also go see the modernist district of Eixample. And to the Val with its restaurant and nightlife. Barcelona awaited. Ich wollte wissen, wo dieses Ding ist. Wo ich auf die Ische warten soll. Ja, die hat mir ja sehr geholfen. Wo ist denn das Sagrada Familia? Da, da gehe ich hin. Ich habe die Platte. Von Elm Passants Project. Sagrada Familia. We first met in front of the famous Basilica. Maybe I should go there. Ähm, ja, mach mal. Tja. Nee, warte schön. The Basilica was surrounded by a fence and looked like one great big construction site. Das Ding ist auch heute noch nicht fertig, oder? There were cranes on top of it. Which, strangely enough, looked like parts of the architecture. The building almost looked like an alien spaceship. It had landed in the middle of a bustling inner city neighborhood. The thought made me laugh. It really was an outrageous design. I decided to stand in the queue and see what was inside. If the outside was so stunning, the inside must be even better, I thought. Ähm. My memory stirred. I looked at the queue, saw how many people were in it, and looked around for the nearest bar. I was hungry. The bar was long, dark, and smelled of fried food. I ordered a coffee and bocadillo con jamón. The coffee was good, and the bocadillo was filling. I ate slowly, savoring the Spanish ham. Nee, ich will mich da nicht anschauen. My memory stirred. We met in the long queue to the entrance. The day was hot, the sun was shining, and people were huddled all around me. There was a woman in front of me, who lifted up her camera, presumably to catch a better angle of the towers, and took a step back, landing her heel directly in the middle of my sandal-clad foot. Hey! I yelled. She turned around. I'm so sorry, she exclaimed. So sorry? So sorry. Does it hurt? Can you move your toes? Please, move your toes for me, so I can check. Move your toes for me, please! I wriggled my toes. She giggled. Hey! Can you take a photo of me? She asked, pushing her camera into my hands and grabbing me by the elbow and dragged me away from the queue. Während ich immer noch schmerzen habe. But I started to protest. Oh, come on! Do you really want to go in there? I'm bored to death waiting, and there'll be way too many people. Take a picture of me, and we can come back tomorrow. I agreed and took a photo of her in front of the massive structure. It looked like a giant termite mound covered in beeswax. The structure still looked like a giant termite mound covered in beeswax, at least from one side. I went on. Can I just bitte... It was time to go. Plan to retrace my steps from last year was working. Hope that if I started from the beginning and took exactly the same route, my brain would recognize some landmarks, and I'd be able to work out where our meeting place was. If I remembered correctly, we'd walk toward the zoo. I'd be able to do it. I'll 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 do it. Here you are. The Eichample. Eichample? Where'd we'd spend that night one year ago. Ähm... Ach so. Moment. So, ist er... Ja, dann warte ich. Ja. So, Punkt 11. Wo ist er? Ähm... Look at all the lonely people. People were passing me lost in their lives. Wie können Sie es wagen, sich in Ihrem Leben zu verlieren, während ich hier sitze? I realized that I knew nothing about them. Their history, their language, it made me sick. Striped red and yellow flags were hanging from almost every window, but I didn't know what they stood for. There was a wind and shadows danced in the yellow lights of the streets. Lights, seat lights, street light people, living just to find emotion, hiding somewhere in the night. It was time to meet her. Let's watch man. It was time to go to the bar. Ja, go for the date. Echt, drück ihm die Daumen. Exakt dieselben Leute, wie letztes Jahr sitzen. Exakt die gleichen Leute. Outside the bar. Optimistic. The bar was on the other side of the street. Through the windows, I could see it was crowded inside. People were laughing, talking excitedly, sitting alone with drinks, some with noses. Some with noses in their phones, some making a toast. The crowd spilled outside and occupied tables scattered on the sidewalk. Music pulsed through the fragrant air. The bar, an island of light and laughter beneath the trees, and dark, high walls of the apartment blocks. I took out the jewelry I'd bought. It was an expensive gift, classy and personal. I scanned the crowd, looking for her face, but she was nowhere to be seen. She was probably sitting inside, or was still on her way, worrying if I was waiting. The bar looked inviting, its light and music spilling into the street. It looked like a perfect place to spend an evening with a beautiful girl. I hoped she'd be there soon, because I had high hopes for the evening. A journey to Barcelona had been eye-opening. I'd left my work, my friends, and my routine behind, and suddenly good things started happening. I wanted to celebrate this newfound freedom with a girl who started it all. I looked at the faded Polaroid for a last time, and then I looked around me. Everything was like the year before. Warm, balmy air, music, Barcelona. Crowd outside a bar, still no sign of her. I put the picture away. I'd looked around. I felt like I'd opened my eyes for the first time. This part of my journey had come to an end, but the next had just begun. Every step I took was a step forward toward new destinations and new revelations. I realized that once you started traveling, it was hard to stop. I'd find her when I was ready. Tomek didn't think he would be brave enough to go on this trip, but he couldn't forget about the woman. And yet, in the last moment, he turned around and walked away. Das ist süß. Das ist schön. Das ist ruhend. Nicht lange nachdenken. Erste Reaktion. Man merkt wieder, dass wenn der Schluss stimmt, dass man alles andere vergibt, was nicht so gut funktioniert hat. Ich glaube, ich habe mir viele Gedanken darüber gemacht, was das Spiel versucht zu analysieren und hatte auch recht damit. Dass es darum ging, dass man sich nicht unter Stress setzt, dass man, und ich bin nicht skeptisch, ob die Welt ein besserer Ort wäre, wenn mehr Leute sich weniger Gedanken machen würden. Ich glaube, da könnte man noch ein ganz anderes Spiel zu machen und einige philosophische Texte zu schreiben und lesen. Aber letztendlich, ja, ich bin natürlich sofort neugierig, wenn ich jetzt reingegangen wäre, um nach ihr zu suchen, ob ich sie dann gefunden hätte. Das ist ein super Ende für diese Sache. Und der ganze Rest nervt auf jeden Fall nicht so sehr, oder vielleicht nervt er gar nicht, vielleicht habe ich mich nur falsch darauf eingelassen, dass das irgendwie getrübt würde, das Vergnügen des Ganzen. Ist sehr rührend. Ich bin durchaus ergriffen von der Idee des Ganzen. Und werde irgendwann auch eine weitere Episode spielen, davon, denke ich. Schon, um zu sehen, ob der positive Eindruck bleibt oder verstärkt wird oder was so passiert. Ja, danke, dass ihr mit auf die Reise gegangen seid und haltet durch im Lockdown. Okay. Ihr könnt hier verreisen. Mit mir oder alleine. Oder mit Freunden. Bis bald. Bis bald. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020